Boha ma i ate, Dik? Ba boha ho ro, Kak? Asing on, marsak. So adong dope gellengmu, so marrumah tangga dope ho, nga tor marsak ho. Na naeng parmatemna ma sogot. Asing ba i on. Asal mangkatai do ho tong, na gemor ba baen mangkatai. Ndang boi santai iba marcerita. Jolo ditangihon ma nian. Pas ma i. Hape siampudan do adekmu on. Alai aha, gemor. Tor goltukhon uluna i. Asa iboto imana menghormati sikakaan. Paboa tu imana. Hormati kakakmu ini, ninna tong. Asa unang sai songon i. Ah, sopan. Au unang tahe, biasa do songon i margait kakak dohot adik. Ah, unang sai tangihon hata ni bayo on, on na gila do on. Na hurang aha do on, hurang pantik do on na bodari ra on. Sopan ho, surusuruan do ho da, unang songon i ho mangkatai. Asa na hatahata aha i aha, ho na sensitif ho. Dohot iba icurigai bayo on. Ba i do tugashu. Ndang holan mancurigai ho. Haru batangbatang ni curigaan. Molo boi nipengaruhi batangbatang i, i pe nipengaruhi do. Marsahit do ra bayo on. Aha do naeng sidohononmu, au lagi repot au da. Nga iboto hamu. Alai siampudan i iba iparhatoban hamu do. Sude do iba mangkarejoi karejo ni jabu. Boha ma nga nasib niba i. Kakak niba, aha. Sibolis on. Bayo on. Niurupan do sipata. Kan na olo do sibuk iba. Tetap do pendewasaan diri di. Ai iba pe tingki siampudan iba, tingki so ro dope ho tu portibi on, antong do iba mangulahon. Jala nga adong ho ba nilatih ma jo ho, nilantik asa songon na jago. Allang ma ate, na godang ceritam. Aha do naeng idokkon ho nangkaning? Songon on do, Dik. Ndang marsak ho naeng mangoli bapakta on? Au marsak, Puang. Ah, gabe kepikiran au. Badi. Ba aha dohonon? Ah, asing on. Niatur bapak niba kan ndang mungkin. Ba lot ma imana marpikir ba. Songon dia na dengganna ba lot ma imana memutuskan. Ah, ba sai ni satoan i. Bah, asing bayo on, ndang mabiar ho marinang panorona i. Annon molo ndang burju imana boha ma i, isiksa hita. Molo nga nasib, ba boha baenon. Ai do tong sonari. Ndang pola sai asing-asing pikiran niba na mangolu on. Bah, nidalanan ma. Inang tahe. Asing ate adekmu on. Siampudan do imana, alai dewasa hian pemikiranna. Lucu do ate. Na dirimpu bayo on do alani siangkangan, siampudan manang sipaidua. Ba i ma saboto, unang sepele ho. Angka siampudan i pe dewasa do. Songon na burju komentarmu sahali on. Biasa kotor do tokmu. Na siampudan do ho. Songon na iampini ho. Ate ho, anak tunggal do aha. Ah. Berarti adong do omakmu dohot bapakmu. Molo songon i. Beh, lai paganjang bayo on. Asing on. Ise do tahe goar ni bapakmu? Sitarujung, ah, bodat. Sadihari sibolis marnatuatua, loak lek ni bayo on.